Оттон бүгүҥҥү туругунан бу хорутуунан хоту хоту өттүгэр диэри сүүрбэччэ километрдааһырга Уһун диэн күөлгэ диэри утары уот ыытылынна. Оттон балаһыанньа өттүгэр тубуста. Оттон утары уот ыыппыттар төннөннөр сынньана сылдьаллар билигин. Хассын буоллаҕына анараа кромканнан буоллаҕына эмиэ маннык хоруунан утары уот ыытыахтаахтар былаан быһыытынан. Билигин именно бу Эчэгэй пилорама учаастагар 70 киһи үлэлииллэр. Икки атчы бар, автосистемно-пожарная, Урал массыыналар. Биирэ Маҕарастааҕы баһаарынай чаас кэнэ, биирэ Дьокуускай бастыҥ нөмердаах баһаарынай чааһын кэнэ. Оннуттан ДТ үлэлииһиттэр хоту өттүгэр Беларусь баар уонна бу ТЛ-4 диэн Гаулис ресурс техниката уонна бүгүн биир түүн үлэлээн кэлбит Агромаш диэн бэһис баһаарга барбыта.